Il matrimonio, cumenti fiat prima? Andant cumenti imoi a si cresia? No ddoi andat cun su sposu cumenti andant imoi senza sa machina e nci ddas portant a E totu cambiau. Prima cumenti fadiant? Cumenti iat essi, a primu mandant una femina po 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 dda pregontai ca su talli chi ndi teniat prexeri ddu 'oliat e chi ndi fiat cuntenta ti narat ca si ddu 'oliat, no sceti sa crucoriga narant a s'antigu. Ma chi per casu nci fiat s'interessu, ita ddi portat? U' arregalleddu, donant calincuna cosa? E candu si bessiant a beti 'e pari, intzandus a custu s'aneddu si donànt puru a su tempus mius, ma is tempus de primu incapas mancu nde ddis donant, poita no no m'arregordu de dd'ai intendiu, là, meda in tempus avantzau, ma de custu gei, deu tanti po nai seu cincuantun'annus giai coiada E custu però dd'apu connotu 'e donai su s'aneddu e quindi de primu non ddu sciu. E candu si coiant sa dì fadiant arregallus? Sa dì fadiant arregallus, portant su presenti, ita fut su presenti, una croba 'e trigu e andant totu ainnantis de su, fiat una cosa bella cussa puru, ma imoi arregallant totu cosas bellas, totu su Ma fadiant pani puru? Fadiant su cocoi, fadiant bella festa fadendu fintzas su cocoi, poita ci fiant postas fintzas chi ddu pesant beni e totu, imoi est totu passau cussas cosas.